Apo tu Budanir tu, Ustaz? Badan Usaha Dana Rentenir. Ha. Nyo pinjaman urang pitih 100.000, nyo mintak bayianyo 150.000. Kalau ado ibu-ibu sarupo itu, pulang sajolah lai. Jan mandanga kaji jo lai. Kok lai bajanji ka tobat, ndak baa. Ado ndak nan usaho itu? Jauhilah itu. Allah menghancurkan riba dan menyuburkan sadakah. Karena kalau riba, itu uangnya cepat naik, tapi nanti akan datang istidraj, azab secara tiba-tiba. Samo jo urang batandiang layang-layang, Pak. Iya kan, banangnyo panjang, karatehnyo rancak, bingkainyo balan, tarajunyo tapek, urang maanjuangan ado. Iya kan? Ah, naiak layang-layang tu. Sampai tagak tali. Tapi kutiko tagak tali, ombak badantuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo. Akienyo karateh cabiak, bingkai patah, taraju lapeh, banang putuih. Baa layang-layang tu. Ah, tu namonyo istidraj. Hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Wa fi ayatin ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Wa fi ayatin ukhra, wa ma arsalnaka rahmatan lil alamin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima, lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih." Wa fi hadisil ukhra, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Arti dari ayat dan hadis yang kita bacakan tadi, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tidaklah Muhammad itu salah seorang laki-laki dari bapak kamu, Akan tetapi, dia Rasul Allah dan penutup segala nabi, dan adalah Allah semuanya mengetahui. Sungguh, pada diri Rasulullah itu terdapat contoh teladan yang baik. Dan tidak Kami utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat bagi sekalian alam. Hadis yang kita bacakan tadi, Rasulullah bersabda, "Aku tinggalkan untukmu, wahai umatku, dua pusaka atau dua tuntunan. Ma in tamassaktum bihima, selama kamu semuanya masih berpegang teguh dengan keduanya, lan tadillu abada, tidak akan tersesat kamu selama-lamanya." Apa dua pusaka dan dua tuntunan itu? Kitab Allah dan sunnah Rasul. Inilah modal utama kita ndak tersesat dunia, akan lurus perjalanan kita ketika kita dipanggil oleh Allah nanti. Pedomannya dua, pertama Al-Quran, yang kedua sunnah. Yang kita muliakan Bapak Wali Kota Padang, Bapak Fadli Amran, yang ketika beliau menjadi Wali Kota Bukittinggi, Padang Panjang, salah satunya yang memberikan ceramah kepada jamaah di ruangan rektor Universitas Baiturrahmah adalah saya. Tapi ketika beliau akan jadi Wali Kota Padang, ambo ndak bisa sato lai. Bab itu ambo lah viral. Jadi lah ilia mudiak mangaji, indak di Padang ko sajo lai. Namun alhamdulillah, doa kita bersama, Ananda Fadli Farhan, Datuak Panduko Malano, terpilih jadi Wali Kota Padang. Untuk jangka panjang, kita doakan nanti terpilih jadi gubernur. Mudah-mudahan beliau berbadan sehat, bermental kuat. Mudah-mudahan bamangko anak ambo, sabab istrinyo dokter tu, anak ambo. Anak baa caronyo, ayahnyo kawan ambo. Iya kan? Induaknyo kawan ambo juo. Karano samo bakarajo di pabrik abu Indaruang. Sajak Baiturrahmah tagak, antah sabara kali ambo diimbau dek urang tuo baliau, pasangan hidup Ibu J jo Pak Amran, yang telah berkali-kali mengundang saya wirid di kampus. Ulang tahun pernikahan, ulang tahun kelahiran, ulang tahun Baiturrahmah. Kemudian ada bakti dari Baiturrahmah ini setiap tahun kepada masyarakat di Sumatera Barat ini, ada sunatan massal, bantuan operasi katarak mata, itu ke mana saja kabupatennya, saya selalu dibawa oleh Baiturrahmah ini. Jadi, hubungan saya dengan Pak Wali Kota ini sudah sangat dekat. Mudah-mudahan nyo sehat sajo. Kalau umuanyo labiah ketek dari anak ambo nan tarakhir. Iya kan? Tapi jabatannyo jadi Wali Kota Padang. Kito doaan nyo barasil, amin. Nan kito hormati Bapak Pengurus, Ketua Dewan Pengurus Masjid Nurul Istiqamah, Timbalun. Jadi duo siko yo. Ado Timbulun, ado Timbalun, nan tak ado Kapulun. Apo tu kapulun tu? Tu bahaso Darek, bahaso-bahaso Bukittinggi. Kapulun tu kumuah. Kumuah ko paja ko bajunyo lah ka pulun nyo pakai jo. A, timbalun jo timbulun ko, asanyo mangko iko namo nagari, Pak. Nan ciek timbalun, ya kan? Nan ciek timbulun. Kalau kito bahas itu habih harinyo. Nan kito hormati Bapak Ketua Aliran Tarekah Satariah, baik dari Sutra, Surantiah, Taratak, Ampiang, Parak, ba mangko tahu, Ustaz, ambo lah sampai ka nagari nan kanai banjir tu. Tim a namonyo tu, gambia banyak sinan. Kalau malompek ka ateh bukik, tibo di Muaro Labuah. Ha, lah sampai ambo wirik ka sinan. Bapak Ketua Satariah Kota Padang, Sumatera Barat, kemudian Satariah Kecamatan Bungui Taluak Kabuang, Ketua NU Sumatera Barat, Ketua NU Kota Padang, Ketua NU Kecamatan Bungui, Ketua NU Kabupaten Pesisir Selatan yang hadir wirid pada malam ini. Ketua KAN, Ketua Bamus, Ketua RT, RW, dan tamasuak ketua julo-julo, ambo hormati sajo. Nan indak ambo hormati si ciek sajo. Sia? Urang nan karajo di PT Budanir. Kalau ado ibu jo apak karajo itu, ndak ambo hormati. Apo tu Budanir tu, Ustaz? Badan Usaha Dana Rentenir. Ha. Nyo pinjaman urang pitih 100 ribu, nyo mintak bayianyo 150 ribu. Kalau ado ibu-ibu sarupo itu, pulang sajolah lai. Jan mandanga kaji jo lai. Kok lai bajanji ka tobat, ndak baat. Ado ndak nan usaho itu? Jauhilah itu. Allah menghancurkan riba dan menyuburkan sadakah. Karena kalau riba, itu uangnya cepat naik, tapi nanti akan datang istidraj, azab secara tiba-tiba. Samo jo urang batandiang layang-layang, Pak. Iya kan, banangnyo panjang, karatehnyo rancak, bingkainyo balan, tarajunyo tapek, urang manjuangan ado. Iya kan? Ah, naiak layang-layang tu. Sampai tagak tali. Tapi kutiko tagak tali, ombak badantuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo. Akienyo karateh cabiak, bingkai patah, taraju lapeh, banang putuih. Baa layang-layang tu? Ah, tu namonyo istidraj. Jadi, jauhilah praktek riba. Yang ambo hormati niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleang, konon kok goyang angin lalu. Ambo doakan niniak mamak di Kecamatan Bungui Taluak Kabuang ko sehat walafiat. Kemudian nan kito hormati barisan ulama, nan basuluah tarang di dunie, dendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan ulama kito sambuang basambuang. Intinyo, ulama nan lamo harus manurunkan kapandaian ka anak kito nan baru. Jan dipakai jo sipaik Balando. Baa tu, takuik ka taimpik. Kalau den padia lo paja ko maju, tagiliang lo jabatan den dek nyo. Ndak aden ketua lai. Lai ka salamonyo awak iduik awak se ketua. Indak, jadi harus disiapkan regenerasi. Lai tadanga dek Apak tu? Ayo itu. Lai tadanga lai. Iya kan? Jadi kita harus mendidik yang akan menggantikan kita. Mudah-mudahan ulama ndak taputuih di Padang. Amin. Bab itu, Padang walaupun rantau disabuik urang darek, tapi adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kito doaan Padang ko aman, maju, agamis, teratur, dan semuanya kita berkolaborasi dan bersinergi memajukan Kota Padang dalam agama, memajukan Kota Padang dalam budaya, memajukan Kota Padang adat istiadat, memajukan Kota Padang di bidang ekonomi. Semuanya itu adalah saling berentetan. Ya kan? Karena apa? Satiok nan digarik paralu dana. Iyo apo ndak? Atau mangko ustaz sudah mangaji, nyo agiah urang amplop. Ini ibu dan bapak-bapak. Sabab, kaum muslimin, dana tu paralu. Untuak pambali talua sapamasak di tu, pambali vitamin. Lai tadanga dek ibu tu? Yang kami hormati Bundo Kanduang. Sia Bundo Kanduang ko, Buya? Baliau limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok lapa kami tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Sabalun tamu bararak datang, alek bararak tibo, nasi jo gulai kambiang, jo panggang ikan, sia nan manyadioan, kalau indak Bundo Kanduang. Tarimo kasih yo, Bu. Ambo ndak ado babaso-baso makan. Sabab ambo takuik Bundo Kanduang ko ka bapantun. Kalau babaso ado pantunnyo, Buya? Ado. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, singgah di Pasa Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, Buya, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami, cek. Ah, supayo nyo jan bapantun tu, mangko jamaah ko makan sadonyo. Sabananyo nan dijamu makan tu Buya tu, nyo nan lain ko tabao-bao sajo. Ibu dan bapak. Lai sehat se ibu-ibu? Mudah-mudahan bisa mandidik anak-anak gadih kito di rumah. Sakali-sakali, Bu, ambo diundang urang mangaji ka Batam. Wali kota sinan maadokan lomba batanak jo pariuak baliak. Awak kan lah di dindiang sajo batanak kini kan? Ah, wali kota Batam maadokan lomba batanak di pariuak. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Kayunyo kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 taun taindak lapa. Kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Acu itu Bundo Kanduang ko, Pak. Agak 3 ari ko, sindau Apak gulai kambiang je lai. Ah, itu hebatnyo Bundo. Panjang nyo lah umua Bundo Kanduang ko, ya Allah. Masuak nyo nyo ka sarugo, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji sambia lalok, ya Allah. Baa mangko tahu, ya, ambo duduak agak tinggi. Jadi, sia nan lalok nampak dek ambo. Bu, buliah Buya tanyo ciek? Kabanyakan awak kan lah mandanga ambo mangaji di video, kan? Iyo, kan? Dek ibu lah acok mandanga tu, tu mangko rami urang datang di musajik ko. Buya nan di YouTube tu, ha. Ah, sampai manyampaiannyo. Ah, kini Buya ko baadok-adokan jo awak, bisa ndak batanyo, gai? Sakurang-kurangnyo nan ka ibu tanyoan, indak ka baganti ibu nan lah maningga tu, Buya? Ah, bisa jo ditanyo itu tu. Tapi kalau di video tadi, lai bisa ditanyo? Indak. Nah. Jadi awak baadok-adokan jo Buya ko, datangnyo ka kampuang awak. Awak lalok, lai bataratik awak namo. Jan lalok ndak? Tapi walaupun lalok, tatap masuak sarugo. Karano langkahnyo kamari tadi lah dietong dek malaikat. Siapa yang melangkah mendatangi majelis ilmu akan dipermudah perjalanannya masuk surga. Ah? Buliah tanyo ciek lai, Pak? Kini lah tanggal 5 ko, Pak. 5 Rabiul Akhir. Nabi Muhammad lahia pabilo? 12 Rabiul Awal. Pertanyaan ambo simpel sajo. Muhammad nan ma nan kito peringati malam kini? Nabi Muhammad lahia 12 Rabiul Awal. Iyo ndak? Ha. Memperingatinnyo 5 Rabiul Akhir. Muhammad nan ma? Muhammad Bongoi. Jadi, kito tuka se judulnyo, kito tatap tagak bapaliang, tapi di tanah nan sabingkah. Kito biaso duduak bakisa, tapi tatap di lapiak nan sahalai. Sejarah Nabi Muhammad kito baco, indak lahianyo doh. Ah, tu, perjuangannya. Inilah yang dibutuhkan oleh pemimpin-pemimpin muda seperti Pak Wali. Kalau Nabi Muhammad nan ditiru, pasti sukses. Tapi kalau Firaun, sansaro awak. Akhirnyo karam di lauik. Iya kan? Kalau kita mati dalam keadaan su'ul khatimah, dengan jabatan yang tidak betul kita jalankan, samo awak jo kayu rabah. Apak lah mancaliak kayu rabah? Sagadang-gadang kayu, Pak, kalau lah rabah, apobilo inyo lah rabah, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh, jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Ha, contohnyo. Jadi, semua kita dari rumah tangga harus meniru Nabi. Kalau kito maniru Nabi Muhammad, lai ka sibuk urang pangadilan agamo maitong carai? Indak sanangnyo. Ah, bagaimana rumah tangga Nabi, bagaimana Nabi jadi pemimpin, bagaimana Nabi di medan perang, bagaimana Nabi dengan istrinya. Iko kito ulang mambaco sejarahnyo malam kini. Lai ndak baa? Ah, kito muloi sajak nyo umua alun lahia. Alah baumua kalau alun lahia? Alun. Ah, bedanyo jo awak. Ambo namo ambo Ristawardi. Kan lah tahu kan? Diagiah pabilo? Kutiko ambo lah lahia. Dicaliak dulu kalaminnyo, padusi ko laki-laki. Kalau taagiah se namo anak dalam kanduangan, diagiah namo Ratnawati. Hanyo laki-laki lahia. Lai cocok? Indak. Atau diagiah namo Amiruddin, anak dalam kanduangan. Nyo lahia padusi, indak cocok. Ah, makonyo diagiah namo awak sasudah lahia. Bu! Jadi, Nabi Muhammad namonyo lah dipasankan Allah dari nabi ka nabi, terakhir dipasankan ka kakeknyo Abdul Muttalib. Ah, kito cari nan paliang jauah dah. Jamota ndak? Ibu-ibu, kutiko Nabi Adam baralek jo Siti Hawa, lai kanai undang? Ambo indak lah. Awak alun ado lai makonyo undang kan. Apo keberuntungan Nabi Adam tu dari awak? Nabi lah iyo nyo tu ah. Nyo masuak sarugo nanti. Keberuntungannyo apo? Nan tak dapek di awak. Nah, ndak itu dulu doh. Partamonyo ndak pernah durako ka induaknyo, sabab induaknyo ndak ado. Di awak indak na durako ka urang gaek awak, Pak. Iyo kan? Tapi kadang-kadang badoso jo awak. Sajak babini, ndak ado se urang gaek ko dicaliak. Tu badoso jo, Pak. Itu namonyo urang sumando masuak lukah. Masuak lukah ndak kalua-lua sinan lai, lah takuruang se di lukah tu. Namonyo urang takuik di bini. Nah, ndak tacaliak urang gaek lai. Nah, jadi Nabi Adam kabaruntuangannyo ndak pernah durako ka urang tuo. Iya kan? Kutiko nyo nikah jo di Siti Hawa, nyo ndak bayah. Siti Hawa ndak bayah. Nan ka manikah ka wali nasab. Tanyolah jo Pak Kua ko. Baliau kua di Bunguih dulu ko. Bunguih ko asalnyo kecek urang, siko asa urang gaek dulu itam-itam, jadi buyuang anguih. Ha, gitu kan? Disingkek ente lah Bunguih. Itu sejarah nan ambo katahui, entah iyo, entah indak. Ya kan? Ha, ini kan. Ha, ini. Ya kan? Rupo kini lah putiah-putiah sadonyo. Bu! Jadi, sia nan manikahan Siti Hawa tu jo Nabi Adam? Allah. Saksinyo sia? Malaikat. Maharnyo apo? Syahadat. Syahadatnyo apo? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, jadi syahadat sabagai mahar dek Nabi Adam manikahi Siti Hawa, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Alah ado nabi kutiko tu? Ah, itu bedanyo jo awak, Pak. Ndak ado urang banamo Muhammad sabalun baliau. Ibu-ibu dan bapak-bapak, hanyo bisiakan dek Allah taruih dari nabi ka nabi, sampai ka kitab Injil, sampai ka kitab Taurat. Jadi, urang Yahudi nan mangengkar Islam tu, Pak, sabananyo nyo lah tahu tu. Nabi tu Muhammad, bukan dari Israel, tapi dari Arab. Jolongnyo nyo lah mangaku tu, tapi karena ndak dari Israel, nyo engkari. Ah, itu dia. Ah, terakhir, dimasuakan dek Allah namo Nabi tu ka dalam dado kakeknyo Abdul Muttalib. Ba mangko kakeknyo, Buya, sabab ayahnyo lah maningga dalam kanduangan. Jadi, Nabi tu yatimnyo dalam kanduangan, Ibu. Alah ado HP Android kutiko tu? Alun. Jadi, Nabi tu ndak tahu baa wajah ayahnyo. Iya kan? Yatim dalam kandungan. Tapi beliau menjadi kekasih Allah. Jadi yatim ndak jadi halangan untuk maju. Maka kita motivasi anak-anak kita yang dididik di panti asuhan. Ndak ado istilah putuih aso kalau awak walaupun anak ya yatim. Caliak Nabi Muhammad. Jadi, kutiko Nabi lahia, nan tacatat di sejarah. Kalau 12 Rabiul Awal ko jadi perdebatannyo kini, Bapak. Kalau matinyo, iyo 12 Rabiul Awal. Lahianyo, ambo di pesantren dulu dikecek ni guru, tahun bara Nabi Muhammad tu lahia. Tahun 571 Masehi, tahun gajah. Karano tahun Hijriah alun disusun lai. Tahun Hijriah disusun di zaman Utsman bin Khattab. Jadi, jarak Nabi Isa jo Nabi Muhammad tu 570 tahun lah putuih kanabian Nabi Isa 570, baru lahia Nabi Muhammad 571. Tahunnyo tahun gajah. Kenapa? Nabi akan lahir itu, Abrahah dari Habsyah, Afrika, akan meruntuh Ka'bah, diselamatkan rumahnya ini oleh Allah dengan membombardir tentara gajah Abrahah itu dengan batu-batu kerikil dari neraka. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tairan ababil. Akibatnyo mah, tarmihim bihijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfin, sehingga tubuhnya hancur, berulat dan membusuk. Hebat dari nuklir Iran. Jadi, kalau ado nan baniaik maruntuak Ka'bah kini, Pak, ambo yakin nyo pertahankan dek Allah. Karena itu rumah ibadah yang pertama dibangun di muka bumi oleh malaikat, diteruskan oleh Nabi Adam. Hancur Ka'bah itu ketika banjir Nabi Nuh, dibangun kembali oleh Nabi Ibrahim. Cubo bayangkan, Pak, jan lai musajik, Pak. Ka'bah sajo rumah pertamo, rumah ibadah, anyuik dek banjir kutiko Nabi Nuh. Maka janganlah bermaksiat di tengah kampung ini. Kalau Allah mendatangkan azab, masjid musala bisa hanyut dengan kehendak Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, kutiko Nabi lahia, batanyo urang ka Abdul Muttalib, "Sia namo cucu nyiak?" Rupo Abdul Muttalib ko katurunan Bukiktinggi jo, Pak. Baitu, di sinan namonyo Quraisy, di Bukiktinggi Kurai. Nah, jadi namo cucu ambo baitu se lidah liau manyabuik, Pak. Sia namo cucu nyiak? Muhammad. Apa artinya? Orang yang banyak dipuji. Atu perbedaan partamo jo awak. Kalau ndak diulang, iko lupo awak, Pak. Kalau ado lo urang mangatokan bid'ah, awak maulang itu, inyo nan salah, ndak awak. Tapi kalau maulang tahunkan lahia Nabi, ayo ndak ado disuruah Nabi. Tolong ulang tahunkan lahia ambo, potong kue, happy birthday, happy birthday, ah, ndak ado. Ado suruah Nabi. Mambaco sejarahnyo paralu. Kok indak, apo nan ka kito tiru Nabi tu kalau ndak dibaco sejarahnyo? Iyo kan? Tu partamo tu. Nan kaduo lai. Kutiko baliau baumua 5 tahun, dibadah dadonyo dek Jibril. Dicampakan di dalam sarang jantuang sabalah kida ko. Partamo, hasad. Apa itu hasad? Dengki. Tu ko Nabi tu ndak ado maaliah-aliah bateh tanah urang, Pak. Kalau nyo ka sawah, ndak ado maaliah-aliah bateh tanah. Karano dalam dirinyo ndak ado hasad. Nah, hasad tu maningkek di biliak nan kaduo, namonyo hakad, ingin menganiaya. Atifat itu dibuang dek Allah. Sudah tu apa lagi? Ria. Dicampakan tu. Sudah tu alai, ujub. Ujub tu ah, sombong dalam ati. Atu umua 5 tahun lah dicampakan. Diulang sakali lai kutiko baliau umua 50 tahun labiah, ka Isra Mi'raj dibadah lo baliak. Awak lai pernah co itu? Ambo yakin urang satariah untuak mambarasiahkan ati, ya, ndak dibadah doh, tapi banyak berzikir. Kalau awak berzikir tu, lai tapangaruah awak bagunjiang? Indak, Pak. Kalau ado urang bazikir sambia bagunjiang, tu urang galadian tu mah. Iya kan? Ndak ada orang ibu-ibu dalam zikir bagunjiang. Tu mangko disuruah di ma awak duduak tu banyak zikir. Ndak paralu zikir panjang lah doh. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Bacaannya ringan, timbangannya berat. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, kutiko baliau baumua 11 tahun, sabuiklah dek Apak, manjaik sipatu cabiak, manuka tok rumah nan bocor, ya kan? Itu Nabi lah pandai. Umua 11 tahun, nyo aja dek Abu Thalib, pamannyo. Karano umua Nabi 8 tahun, kakeknyo maningga, jolong jo kakek tingga. Di Nabi tu pindah-pindah sajo. 8 tahun tingga jo Abu Thalib. Ha. Abu Thalib ko, bapak-bapak, karajo manggaleh kaki limo, anak 17 urang. Bacakak sajo Satpol PP. Ni ibu dan bapak-bapak. Rupolah ado jo Satpol PP kutiko. Untuak maatur urang manggaleh ko. Iya kan? Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi Nabi bausaho untuak manambah, mambantu pamannyo ko gubalo kambiang, manarimo upah. Ah, kato pamannyo, "Baranti gubalo kambiang lai, Nak. Kalau ado modal, alah." Nah, modal tu untuak manggaleh. Kini apak aja manggaleh. Dibaolah Nabi umua 11 tahun tu ka Syam. Ah, namonyo Syam. Ya kan? Di Syam tu ado pendeta yang masih taat mengikuti agama Islam yang dibawa oleh Nabi Isa. Ada ulama memberi nama beliau Buhaira. Ada ulama mengatakan Bahira. Ya kan? Nampaklah di pendeta Buhaira ko dari jauah, sarombongan urang manggaleh, ndak kanai paneh. Nyo linduangi di awan kama pai. Di dalam kitab itu nan diliek di pendeta Buhaira ko, Nabi nan ka lahia tu tandonyo ado tigo. Nan partamo, kama nyo pai diiriangi awan, ndak kanai paneh. Nan kaduo, inyo anak yatim. Nan katigo, di pungguangnyo ada secara samar tulisan Muhammadur Rasulullah wa Khataman Nabiyyin. Nampak di pendeta Buhaira, urang dilinduangi awan. Ya Allah, lah nampak di ambo calon Nabi, ya Allah. Pi urang ko balimo, nan ma nan Muhammad ko, ya Allah, tolong tunjuakan ka ambo. Apo ko mangecek Allah manunjuakan? Indak, Pak. Tagarak se di urang tu, digarakan Allah, "Muhammad, tagak siko yo, Nak. Awak kaabisan aia minum. Apak ka mancari aia minum, unyian galeh awak siko yo, bekonyo maliang di urang, CCTV alun ado tiko tu lai. Ya kan? Jo a ka diintai urang maliang awak. Jadi, Pak, barangkeklah urang nan barampek tadi. Nabi pai? Indak. Urang nan barampek ko pai, ndak lapeh di pandangan Pandeta Buhairah. Ya Allah, ternyata yang calon nabi yang muda ini, ya Allah. Ndak nyo iriangan urang tu di awal lai doh, Pak, karano Nabi ndak pai. Ruponyo nan ketek ko, ya Allah. Ya Allah, Engkau akan mengangkatnya jadi nabi, pasti Engkau pelihara dia. Ah, urang nan barampek ko ndak nyo iriang di awal lai. Ah, tahulah Pandeta Buhairah. Ko nan barampek ko ka puyuak tabaliak se ko nyo. Lalu urang ko ka laman Pandeta Buhairah. Pandeta Buhairah ko muluiknyo sangat manih, Pak. Muluik manih kucindan murah, pandai batanam tabu di bibia, sayang urang jo baliau. Nyo ulama tu mah kutiko tu. "Pak, kama, Pak, Pak? Kami ka pai mancari aia. Dima kadai nan lah tabukak, Pak?" "Alun ado lai doh. Naiak sajolah ka rumah ambo. Ado teh talua tapai, ado teh talua pinang, ado jus naga, ado jus jeruk, ado jus, nan tak ado kopi pakai tubuah mancik sasikonyo," cek. "Naiaklah ka rumah, ambo buekan aia," cek. Urang ko dek sadang auih, nyo naiak ka rumah. Nyo katangahan dek pambantu Pandeta Buhairah ko, roti pakai dagiang, pakai sayua, pakai talua. A namonyo, kiak? Iyo, sandwich, cek. Ka komplek kami tiok malam nyo bajojo tu, Bu. Ah, lah ka tangah aia. Nyo suruahlah urang ko dek Pandeta Buhairah makan kue jo minum aia tadi. Nyo bapapatah lo dulu, sarupo ketua tatariah tadi. Tapi jo bahaso Arab, indak dapek dek ambo. Dipindahan se ka bahaso Bunguih, indak, Pak? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taidang, kito abihan kasadonyo. Urang ko dek sadang lapa, ndak ado nyo pakai ke doh. Lansuang se nyo jawab, "Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah kami lai namuah, konon mamakan nan taidang." Ah, kato Pandeta Buhairah, "Kawan nan ciek tu baa kok ndak dibao, Pak? Nyo auih lo tu." Inyo maunyian galeh kami sinan. "Siko insya Allah ndak ado urang maliang doh, Pak. Imbau lah nyo ibo, Pak." Nyo imbau dek Abu Talib, anaknyo ko. "Muhammad, come here." Datang Nabi. Nyo iriang dek awan sakali. Sampai ka rumah. Tibo di rumah, jo rumah-rumah pendeta tu dilinduangi awan. Pak, a curitonyo, gunonyo ustaz curitoan itu? Alah ado Islam kutiko tu? Indak, Pak, zaman jahiliah. Pendeta Buhairah tadi kebetulan urang taat. Alun ado Islam, masih urang musyrik, tapi urang nan barampek tadi bajalan jo calon nabi, dapeknyo kalinduangan awan Nabi. Itu lo lah awak andaknyo mamperingati hari besar Islam ko. Kito tirulah parangai Nabi, lai tadanga dek Apak tu. Nama nan ka sawah jan dialiah-aliah jo bateh tanah. Nama nan manggaleh jan dikicuah jo timbangan. Lai tadanga dek ibuk tu. Jan payah mangecek se den. Bu, lai sehat se, Bu? Alhamdulillah. Minum ambo ciek dulu deh. Kurang gaek ko lah saminggu dek batuak. Lah sudah lo Nabi minum. Iya kan? A nan kato Pendeta Buhairah tadi. Anak sia iko ko, Pak, nan mudo, umua 12 taun ko? Anak ambo, cek Abu Thalib. Takajuik Pandeta Buhaira ko. Sabab di dalam kitab, anak nan ka jadi nabi tu anak yatim. Pak, ambo nyinyia mah, Pak. Lai indak berang Apak ka ambo? Indak, anak sia ko, Pak? Anak baa caronyo? Anak tapatan atau anak angkek? Anak tapatan lai tahu, Pak? Awak nikah jo jando, anyo baranak, atau anak tapatan namonyo. Jan disabuik jo anak tirih. Tirih tu bocor artinyo. Iya kan? Anak tapatan. Iya kan? Iya kan? Pak. Oh, Pak. Ambo minta maaf, yo. Ambo mamohon ka Pak Datuak tadi, tolong tagahan apak-apak tu marokok dalam sajik. Sabab ambo lah 31 taun baranti marokok, ndak bisa iduang ambo mambau ni asok tu lai. Iya kan? Bagi maaf ambo yo, Pak. Baiko di lua apak abih rokok tu ka sabungkuihnyo, sampai lidah apak tu itam. Nan dalam musajik ko jan. Tu minta ambo maaf ka ambo urang, ka urang parokok. Iya kan? Anak baa caronyo, Pak? Anak adiak ambo, adiak ambo tu namonyo Abdullah. Kutiko anak ko dalam kanduangan, adiak ambo tu maningga. Ya Allah, lah duo tando ambo caliak, ya Allah. Ambo ingin tando nan katigo, ya Allah. Tolong pacaliakan ka ambo, buliah sanang ati ambo, kok mati ge ambo ndak baa lai, karano lah ado calon rasul baru. Jadi Allah berproses menciptakan rasul tu, Pak. Ndak samo jo pilkada tu. Kalau pilkada, pencitraan, kampanye, mambuek baliho. Iyo ndak? Ha, a bedanyo baliho urang jadi calon legislatif jo baliho ustad ko? A bedanyo? Kan samo baliho ko nyo. Kalau legislatif tu inyo mambuek, inyo mancetak, pitihnyo kalua. Inyo lo mambali kayu untuak tonggaknyo, kadang-kadang nyo rabahan di urang baliak. Ado nan galaknyo dipoto tu, ujan arinyo galak jo, paneh galak. Tapi kalau ustad panguruih musajik se, ambo wirid di Jakarta diundang dek urang Minang. Di Taman Mini ado baliho. Jakarta Utara, Selatan, Cakung, di Pasar Tanah Abang, di Kabun Jeruk ado. Tapi ndak ado ambo nan mambuek tu. Urang se. Jadi adiak-adiak ambo nan lah jadi ustad, anak-anak ambo nan lah jadi ustad, istiqamah se lah jo ustad tu. Ustad tu lai tahu kalian nan mudo-mudo ko artinyo? Ustad lai tahu artinyo? Untuang sayuik tapi dapek. Ha, tu artinyo. Kalau guru agamo ndak ustad doh, Pak. Ustaz. Ustaz, padusi, ustazah. Iya kan? Nah. Ndak ado lo urang manyabuik ustaz, sutek lah nyo. Pajalan jadi sutek macam. Ha. Labiah urang darek nyo paleset nan sasado. Si Ros namo urang nyabuik Iroi. Si Mas, si Meh. Si Abas, si Abai. Tu parangai urang darek tu. Iya kan? Ha. Buliah ambo caliak pungguang anak apak ko, Pak? Buliah, kato Abu Thalib. Tapi Nabi manangih, Pak. Indak, Pak, malu ambo. Malu ambo, Pak, jan dicaliak pungguang ambo. Sekarang pertanyaannya, apakah punggung aurat bagi laki-laki? Tidak. Kalau tatutuik pusek awak, dibuek sarawa sarupo sarawa Jojon, lai takana Jojon? Ah, lai. Tatutuik lo lutuik ka bawah. Ah, buliah awak manggaragaji kayu, ndak babaju. Manggaragaji lamo tu. Ari angek ndak baa tu. Ah, malu Nabi mampacaliak pungguang tu, Pak. Umuanyo 11. Iya kan? Ha. Kaum muslimin, para jamaah, Muhammad nan kini maraton pagi ndak malu sarawa pendek. Badoso se bakapanjangan tu. Iya kan? Atu Rasulullah tu. Nyo tutuik mukonyo jo tapak tangan. Dek malu tu, tapi lai nyo caliak Pendeta Buhaira, "Permisi yo, Nak, sabanta nyo." Kalau manutuik muko jo tapak tangan, lai samparono tatutuik. Ha, lai takana di ibu kutiko pacaran. Ado pantunnyo tu. Nasi dapek ambo makan, lado jo apo ka digiliang, garam nan jauah di painan, awak baladang tapi rimbo. Ati dapek ambo tahan ndak, mato jo apo ambo dindiang, ambo dindiang jo tapak tangan, galak udah tampak juo dah. Bu! Pak, nan kato Pandeta Buaira, nampak di Pandeta Buaira di pungguang Nabi tu, samar-samar Muhammadur Rasulullah wa khataman nabiyyin. Apak paliaro anak Pak ko yo, Pak. Inyo ka jadi rasul nanti ko. Kalau tahu urang Yahudi, nyo bantai anak Pak ko. Maka Abu Talib bertanggung jawab memelihara Nabi ini semenjak umur 8 tahun sampai Nabi menikah dengan Ibu Khadijah. Bara lamonyo tu, Pak? Ha, ndak tangguang lamonyo tu doh. Di rumah Abu Talib tu marapulai dijapuik. Ya kan? Tapi sayang, Pak Wali, Abu Talib nan mamaliaro Nabi tu ndak amuah masuak Islam. Kalau di awak kini, urang Islam nan tak sambayang, itu lah maniru parangai kapia. Jadi, jan ado anak-anak kami nan mudo maninggaan salat, nah. Bara nan ka sibuk kalian, jan tinggaan salat. Itulah perbedaan kafir dengan Islam. Abu Talib ko ka maningga, Pak, Nabi ka lah jadi rasul. Pak, akuilah anak Apak ko sabagai rasul, bacolah syahadat, Pak. Abu Talib tu payah tu, nyo minta dek Nabi sadar sabanta, biaso nyo baliak. Nyo paguik Nabi, nyo manangih. "Saya cinta sekali kepadamu, Nak, karena engkau rasakan bagaimana cinta saya kepadamu. Tapi untuk membaca itu, jangan disuruh saya lagi. Labiah rancak ambo manyandang langik jo bumi daripado mambaco itu." Sia nan manunjuakan kalimah la ilaha illallah? Nabi. Tapi lai bisa Abu Talib? Tidak. Karena apa? Karena dia kafir, ndak salat. Jadi urang ndak salat, Pak, ndak puaso, pajudi, payahnyo, walaupun adiak kanduang Apak, nyo ndak tobat, ndak usah Apak bisiak la ilaha illallah. Kalau pakoanyo bawo se karateh koa kutiko inyo payah tu, baituang ka inyo. Langsuang mati. Urang tu mati jo kebiasaannyo, Pak. Iya kan? Atau kutiko urang azan magrib, jan mangaia ajo di jambatan. Ambo acok lalu ka Bunguih ko, Pak. Urang salat magrib, nyo mamanciang di jambatan. Nanti ka mati bitu-itu sajo. Salat dulu, baru mamanciang. Jan mamanciang di dahuluan. Salat dulu, karena itu panggilan Allah. Jadi, indak bisa Abu Talib mambaco la ilaha illallah. Manangih Nabi, Pak. Nabi manangih tu nyo tegur dek Allah. Apa kata Allah? "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallah yahdi man yasha." Engkau ndak bisa memberi petunjuk kepada orang yang engkau cintai, Muhammad. Tapi saya, Allah, memberi petunjuk kepada orang yang saya kehendaki. Jadi, baa nasib Abu Talib tu di akhirat, Pak? Basipatu api, itu azab nan paliang ringan mah. Kalau nampak dek Apak nanti kok masuak narako, Pak. Nampak dek Apak urang maraton di tapi narako tu pakai sapatu api. Atau Abu Talib tu. Jan lupo ndak? Ya, nama nan masuak narako. Baitu dipakai sipatu api tu, manggalagak banak kateh. Itu azab yang paling, coba bayangkan itu. Iya kan? Jan main-main. Dunia hanyo tampek maningga, bukan tampek tingga. Iya kan? Jadi presiden, Pak, lah diusahoan dek Pak Jokowi tigo periode, ndak bisa, Pak. Iya kan? Atau dipapanjang jabatan nan lamo, ndak bisa. Duonyo. Sajak baliau turun, nyo goreng se urang sampai kini, Pak. Cubolah Pak baco media sosial. Ndak nyaman baliau lai doh. Macam itu. Maka dunia ini fitnah, dunia ini cobaan, jangan disangka tempat tinggal bersenang-senang. Iya kan? Maka taatlah kepada Allah dan Rasul, nanti kito husnul khatimah, pasti jalan mulus sajo. Ndak ado indaknyo, pasti mulus. Maka jangan terpedaya dengan dunia ini. Urang India manyabuik dunia ko, a kecek urang India? Wale. Dunia wale, dunia wale. Tu kecek urang India. Bu, kalau awak pamurah, bisa ndak dibangun setiap kelurahan rumah tahfiz? Itu nan maadokan Solok Selatan. Mudah-mudahan ado lo program dari Pak Wali Kota co itu. Iya kan? Ciek nagari 10 rumah tahfiz. Kemarin diperlombakan, ada yang telah hafal 30 juz, ada yang hafal 25 juz. Tapi apa? Masyarakatnya ringan mengeluarkan uang. Inyo ndak sampilik pamurah sarupo Nabi. Saya doakan program-program Pak Wali ini sekarang sudah ada yang beliau susun dengan Bapak Wali Kota. Ah, namanya Pak Wali Smart? Smart Surau. Smart Surau. Ah, ambo jo Pak Maigus sano di Kampuang Jawa Dalam. Alhamdulillah, nyo lantik dek Pak Wakil Wali Kota Smart Surau tu kemarin di Masjid Nurul Islam. Mudah-mudahan seluruh kecamatan di Padang ini sama-sama kita lakukan itu. Mudah-mudahan program Pak Wali ini, beliau berpahala, kita berpahala, masyarakat Padang, namanya? Ya kan? Ah, itulah kaji kito malam kini. Kalau ado nan salah, yo, Pak, apak-apak, para ulama dari Satariah, maafkan ambo lahia batin, yo, Pak. Jan apak sumpah yo ambo ndak? Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.